Background music. Na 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 na. Huh? But you can't see man your answer. Abi man ako glue-fi boy niya. Gayaw-yaw mo ta duha. Ay, klaro. Wow, study hard. Which one? Ay, can't believe. Tokyo na ni guys. Ang saya. Ang saya-saya lang talaga. Day 1 in Tokyo. You're here. Ana gid si Celine Dion. You're here. Yes, Celine, I'm here in Tokyo. Grabe ha, eh. Pilay pad sa unggoy raga ngayon, guys. Forever. So, mauna to siya, guys. Mas-sleep na ang first son niya. Si Kobe kaya mag-study pa. Nagduta sa imo view, baby.